Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Ahmad Sinan. Salam nice. Kali ini kita akan mereview sepeda yang sangat fenomenal, hitam doff, berbahan karbon. Yaitu ini adalah sepeda hardtail seri Dominate CXCOM. Sorry ya, yang benar adalah CXCOM seri Dominate. Jadi teman-teman, saya juga penasaran apa saja sepeda yang ini, maksudnya sepeda Dominate ini sudah di-upgrade sama yang punya. Nanti kita akan lihat apa saja yang di-upgrade, diganti part-partnya. Alangkah baiknya untuk mengklik tombol subscribe dan bunyikan loncengnya. Oke, mari kita lihat-lihat apa saja yang di-upgrade. Dari segi handlebar, dia menggunakan speng ya teman-teman, speng. Terus di sini handle grip menggunakan Pro. Terus di sini hidrolik Shimano. Single crank ya. Terus stemnya masih menggunakan Dominate. Diameternya 31,8 mm. Di bagian frame ini Dominate CXCOM. Ini ada lubang ininya teman-teman, lubang kabel kalau jenengan atau kalian ingin merubahnya menjadi 3 chainring, double chainring, triple chainring juga bisa. Ini karbon ya teman-teman. Ini bunyinya, kalau karbon tuh bunyinya kayak gini ya. Ya, ini warnanya hitam doff teman-teman, hitam doff. Betul-betul rapi, tidak ada kayak seri alloy. Itu masih terlihat pengelasannya, ini sama sekali tidak terlihat. Ini bersih sekali teman-teman. Dan di bagian fork menggunakan Fusion, masih bawaannya fork Fusion Travel 120. Ini ada locknya. Ini sudah air. Ini sudah air ya teman-teman. Sudah air. Travel 120 Fusion RC32 29 inch. Sini bannya menggunakan Kenda. Di sini bannya menggunakan Kenda. Ini forknya sudah ada ribbonnya. Ini di sini ada ribbonnya teman-teman. Ini Fusion Travel 120. Ini sudah bus TA. Terus ininya, rimsnya juga teman-teman sudah dengan membawa pabrikan, masih dengan bawaan pabrikan Dominate. Terus di seat post menggunakan gel. Ini kayaknya sudah diganti dengan yang punya, diganti gel Eterna. Enak, ini empuk sekali teman-teman.
Seat post menggunakan dominate, masih menggunakan dominate. Ini frame-nya teman-teman. Ini di sini kalau kita lihat di sini ada ini ya. Di sini ada tempat, ada baut 2. Ini gunanya teman-teman kalau kalian ingin menambah di sini menambah chainring. Ini kan single chainring. Kalau kalian mau tambah triple chainring atau double chainring juga bisa. Langsung kalian belikan di sini FD-nya melalui lubang yang ada di sini nih. Ini lubang. Terus lewat sini dia. Lewat sini. Ini cranksetnya menggunakan apa namanya, non series, sudah Holotech non series, dan pedalnya di sini sudah diganti pedal CT yang sudah bearing. Kira-kira kalau masalah harga nanti silahkan dicek aja di toko online shop ya. Ini sudah bearing, tapaknya sudah lebar dan menggunakan reflektor. Ini pedal CT. Kenapa kita penghobi apa namanya sepeda MTB itu harus ada reflektornya teman-teman? Ini reflektor ini gunanya jika kalau kita mengayuhnya atau kalau kita melakukan drop kecil atau apalah gitu, ini gunanya supaya kita tidak kepleset licin gitu teman-teman. Terus apa lagi ya teman-teman, ini sporketnya kita hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 menggunakan 10 speed. Ini merek Diore. Sporketnya 10 speed merek Diore 42T teman-teman. 10 speed 42T dan RD-nya menggunakan Shimano Diore yang lock system ya. Ini ada locknya. Ini 10 speed. Ini kalau di lock, ini rantainya tidak goyang-goyang. Ini kalau tidak di lock ya goyang. Sorry, hitam. Hubnya menggunakan apa ini? Hubnya menggunakan non series tapi sudah TA. Oke teman-teman, terima kasih. Itu adalah bike check sepeda CXC.com milik teman saya. Semoga kalian bisa belajar tentang dunia sepeda sedikit demi sedikit di channel saya. Kalau ada tutur kata yang salah atau review yang salah, silahkan kita diskusi sama-sama di kolom komentar dan berikan tanggapan kalian tentang sepeda ini. Dan jangan lupa klik tombol subscribe dan bunyikan loncengnya agar kalian tidak ketinggalan informasi yang seru dari channel Ahmad Sinan. Terima kasih, salam nice.